Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. So, pinamahawan ko ngunyan dyan so ensalada bagang mariguso. Sus na ziram. Nagraragamo pag kikagat mo, pag sisapa mo. Ensaladang mariguso. Pagkatapos, so dilis bagang piniritos. Yan, naigwaning diit na anang so kumbaga so arena. Yan. Good morning po. Martes na naman. 16 kan bulanin Mayo. Taon 2023 kami po minarespeto giraray sa gabos na nag-aarantabay. Kasabay ang pagpagiromdom na sana po sa paghampang niya to kaining kaaldawon. Ang mahal na amang Diyos dapat pigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Special mention niya to an sa tuya man na suportador. Kan DCGB para antabay. Si Madam Daphne Garcia, no? Si Madam Daph Garcia. Happy birthday tabi sa imo. Sagkod man kitang alas 10:30 sa programa na Tingog kan Banwaan, naglalaom po na dumidiretso. Na dakol-dakol na nag-aarantabay o kung daiman sunatatada tabi. Kita manan mag-iriba-iba sa mga masunod pang programa. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan, gamit po ang Petron Top Gas Gasul. Yan, Petron Gasul. Yan na nababakalian sa Top Gas, Petron Top Gas Gasul sa Petron Gasoline Station sa Daraga. Diyan sa may saudan sana. Hanapon lang nindo ang Petron dyan sa Daraga sa may saud. Yaon dyan ang Petron Gasul. Sa panginginot yan ni Sir Ato Lim. Sagkod so men and women po dyan sa Petron Top Gas Gasul. Katuwang ko dyan, siyempre sa palibot ang paghanap po ng mga istorya. Nagtatarabang-tabang, Primer Distrito, Segundo Distrito. Pati naman po sa Tercer Distrito. Yaon dyan, nangingenot ang samuyang Field Commander si Compadreng Jimmy. Kasabay si Ans Galero, Joshua Bino, and siyempre sa kuya pang duwang padihon. Pading Alar Mario Azin, pading Jomar Bien. Sa Manibela yaon dyan ang mata sa kalsada. Henry the Boy Mata. Ang sa kuyang kapartner man dyan sa control technical para dyan sa broadcast niya mo sa AM band dyan sa ere. Yan ang nagkakadaragog po nindo sa indong mga radyo. Region-wide imaging so pinagabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Bicol. June Napolis in the house. Sa newsroom, nakatutok. Walang lusot. Nangingenot dyan nan sa muya pong pagiriba. The ever versatile, the man for all seasons. Pagabot po sa Bareta. News Director Bar Dela. Katuwang ang tropa si Angel Mustasa, siyempre si Jen Matthew Balyaran, si Jimos Barrio sa samuyang social media platform. Nagtatabang man dyan si Nicole Ann Gloriani,
sa IT, sa samuyang broadcast man worldwide, netwide, sa paagikan internet, sa Facebook DCGB News Online. Richard Astor, siyempre, katuwang si Thresia Marie Litana. Iyan po na nagkakahiriling nindo sa Facebook, sa YouTube. Worldwide po yan in high definition full stereo broadcast. Si Richard tapos si Thresia ang minalusot man po kan samuyang broadcast. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong public information officer ng bayan, si Pio Fernandez. Mayo 16 ngunya na no, yung Albay Electric Cooperative igwanin pinag-schedule tabi na brownout ining lugar kan Bugtong, Gugon, Bunot, Rawis, Tamawian, Pawa, Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Biga, Padang, Buyuan, Matanag, Bunga, Mabinit sa Ligaspi iyan. Sundo alas 11, 2 oras ang brownout puun ngunyan tabi. Then sa Daraga, Banyadero, tapos Matnog. So yan haan abiso kan Albay Power and Electric Cooperative. Yan, Albay Power, okay, Albay Power Albay Electric Cooperative, Aleco. Sagkod yan tabi na 11 na sa indong ma-experiensyahan na daining supply nin kuryente kadaklang kaini sa norteng parte kan siyudad nin Legazpi. Then sa Daraga yung Matanag. Pagkatapos ano bang lugar yan sandali, nakalimutan ko. Matanag asin Banyadero and Matanag, Matnog ay susid, Matnog sa Daraga, Banyadero asin Matnog. Sundo yan alas 11, poco mas menos ang brownout sa indong mga lugar. Amigong King Reginaldo, Diyos marhay na aldaw tabi sa indo dyan. Gurado na presyo na kan sibuyas tabi. Inutunta ini. Istoryang harani sa satuyang tulak. Sa kuyang number tabi, 0961-759-0888 sa Globe iyan, sa Smart. And sa 0926-015-6020 sa Globe. Yan. 2 semana na kitang nakakaistorya kan mga barkada mga kare-karehan, turo-turo, karindiriyang pigakaunan niya to. They are in unison, kumbaga sararuan sa indang pahayag, naglalangkaw na naman ang presyo kan kilo kan sibuyas na pula. In fact, ini nakaabot naman ang maski sa nasyonal, nag-create na naman inining atensyon. Gurano dyan po sa Indo, sa mga taga-Legazpi, tibaan lamang may nag-antabay. Daraga, Buda, Old Albay, makakuakitanin ideya, makitext daw. So mga nagsasaod tabi, kung gurano na ang per kilo kan sibuyas na pula. Na muya-muya kita kanakalihis na mga aldaw o bulan na stabilize na po ini. Nag-aabot na sa nangani sa 120 yata yon sa araw ka na range ang pamrasyoan kang kada kilo kaya na pulang sibuyas. So darakula na yan, darakula na yan. Pero this time, anda ita maintindihan, somewhere along the way, igwana naman siguro nin nagmamanipular kan supply na iyan kan sibuyas. Kasuhapon,
pinag-interview yung pamayuman kang Sinag. So grupo baga, samahan ng industriya ng agrikultura ata yun. Yung presidente ninda si Mr. Kainglet. Anday talaga nararesolberan kan gobyerno ining pagmanipular kang middleman kan supply kan sibuyas Jun. Pati na siguro kan iba pang mga prime commodities, lalong-lalo na ining agricultural products. Taduman sa pahayag ni Mr. Kainglet, yung pamayo kang Sinag, samahan ng industriya ng agrikultura, nagluluwas na basado duman sa findings kan investigasyon kang Kongreso, yung lower house, both lower and the upper house, sangon yan yun, an inani na mga sibuyas kan mga paratanom kaini, yaon na sa mga cold storage facilities. So gustong sabihon, daitabi nin pagkukulang ning supply ning sibuyas insofar as the cycle is concerned, hali duman sa mga paratanom para pasisiring duman sa cold storage. Tayan bagang sibuyas, kaipuhan ng kaana sa temperatura na controlled ang humidity, ang init. Yaraon da duman yun. Tons and tons, metric tons of red onions. Yaon duman naka-stack. So duman ang problema. Pag iyan tabi, iigutan kan mga middlemen and mga suppliers, daikitang kalaban-laban. Narumduman ko kaidto kan nakalis na taon ba gayon nagpuon ini mga bago pa mag-Disyembre, and it dragged the story and the situation, it dragged for a while sagkod na uminabot ning early part kaining 2023. Kahira kitang mga mga konsumidores, kitang nasa end line, end users, daing napapadumanan. So much so na it warranted the investigation kan Senado buda Kongreso na nadiskubre na uyan talaga igwa nin manipulasyon sa pag-release kan supply ning sibuyas. It is now being repeated padiit-diit na naman. Nasa mga cold storage facilities data masabutan kung tadaiyan tabi ipipawagas sa merkado. Kaya tama baga so pinagigibong niya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na ibibuelta niya sukadiwa stores. Ining sukadiwa baga na pinag-implementar ka ito ni Papanya. So ikinadagit bagang gulpikan mga Pilipino, Marcos ka ito. Ikinadagit kan Familia Aquino, nadara kitang mga Pilipino. Yeah. Ta itong sukadiwa, ang konsepto kayan, paghali duman sa farm gate, direkta yun na ididara kan mga paratanom. Ta si yun na Napolis, agriculturist din, nagtatalubo na nga ni ibaga suletos mo bako. Iyan na mga produkto, including lettuce, sibuyas, or what, ididirekta yan duman sa kadiwa dyan. So na-erase itong sumiddleman. Nawawara itong sumiddleman, thereby the benefit would be so mga paraoma sindaan nakaka-eksperyensya nanginginabang kan tamang pamresyuhan dyan. Sinda so nakikinabang. Pagkatapos man so end user likewise nakikinabang man because paghali duman direkta sa farm gate pasiring sa kadiwa stores hababa ang presyo because na-eliminate sudakol na kamot na nagpapasa-pasa kan produkto. Iyan ngunyan ang problema. Kung papanuhon kan gobyerno ang pagmanipular kang middleman, na dahil mo man mahahali dyan because we are in a free trade, di ba? We are in a free trade.
Yan, pagkikawatan kita hilingana, sibuyas na sibuyas sila, naglalangkaw na naman baga ang presyo. O, papaano ka yan? Dai maning pestilence, ha? Dai man baga kitang nadadangog na bareta na napesteso inektarya na tanumaning sibuyas. In fact, nag-arani nga ni. Sabi duman sa pahayag ni Mr. Kainglet, yung pamayukan sinag, yauna sa mga bodega. O, igwa na naman ni nagkukontrol na marilis iyan tabi. So much so na pag iigutan mo ang pagpaluwas ng commodity, nagkakaigwa ng halangkaw na demand, minalangkaw man as well ang presyo. Using the law of supply and demand. Yan. Kaya, I don't know kung pero may nagkuhan masato digde sarong mensahe. Magurano na daw ang sibuyas sa indao. 200 pesos sa market sa Legazpi. Iguaning tig 180 and 200 pesos ang kilo sa market. Dati, dai man minaabot sa mga araw kain ni tabi 38.49. Dahil man minaabot sa araw kayo ng pamresyon. Mina 120 na lang yan eh. Igo nga ni ka ito mas barato pa sa 120. O salamat tabi, 3849. Yan. So, paano daw iyan ma-avert? Maski duman sa pahayag ni Mr. Kainglet, iyan nga ang problema. And kung babalikan ta so pagdadangog man baga sa Senado, buda sa Kongreso, igwa dumanin sarong babae na prangkahan na hihapot kan mga kongresistas. Ikaw ba niya yung hoarder? Hoarding kan sibuyas. Nako. So, yan na naman tabi. At sa tuyang pag iistudyaran buda pagmamasidan ta yan yung paminsan nga ni ibagad yun, may mga posts sa Facebook na mas marayda magbakal duman sa mga nanay, mga tatay, nayaon sa gilid kan tinampo, naghuuyag kan sa indang panyenda, kamote, bawang, mga maritatas, kaysa nga itong suduman sa mga sauda na kumpira ng kamot ng inagihang kaan. Bako? Yeah, so that's the cycle. Along the way, dahil maintindihan kung paano tabi, malaog ang gobyerno to control ining economic abuse sa cycle na iyan from the farm gate pasiring sa end user sa merkado. Kung paano yan makukontrol kang gobyerno, we are in a free trade baga. So kung dai po iyan ma-avert kahera kitang mga end users, kaya ka nakagibagang mga bulan. So ako Bicol, Sara Congressman Zaldico, chairperson siya kang Committee on Budget and Appropriations, the most powerful committee sa lower house, yan, nag-alukar sindanin dakol na mga budget na magkaigoning sa diring cold storage facilities yung gobyerno na pwede duman ipabakal kan mga ining parauma iyan sibuyas. Inda ko sa natabi kung iguan nang na install o na pagibo ang gobyerno na mga cold storage facilities man lang, tanganing dahil kita maging at the mercy tabi kan manipulasyon ka nagkakapirang traders ining sa mga middleman na yan ka na manlailay na produktong agrikultural tabi ay nako. Sige, sarong report bago kita mag station break, buda mag acknowledge kan na oras sa First District. Kumpadreng Jomar, good morning, what's happening? Salamat pa rin, Tiyo. Good morning sa mga parantabay. Plano kan sarong konsihal kan syudad kan Tabako na paamyandaran ang smoke-free ordinance o itong ordinansa may koneksyon sa pagbabawal sa paninigarilyo sa mga espesipikadong lugar, papublikong lugar, digdi sa syudad kan Tabako pa rin, Tiyo. Asin isabay na ang paggamit kan vape o itong popular na gamit ko niyan kan mga kabataan. So, yes. Maasuhon ba ka na pig yuyup-yup? Opo. Sinabi ngon niyan sa pagkikipag-olay kan DCGB News ni Kagawad Preciosissima Insit Tango, Chairman kan Committee on Health kan Sanggunian Panglungsod kan Tabako, na naririparo niya na nagdadakol na naman ang nagpapabuga kan aso
gamit ang vape digdi sa siyudad kan Tabaco, partikularmente maski na sa mga inklosong pampublikong lugar. Susog sa iya, pinagpapaadalan niya ngunyan sa City Health Unit ang mga datos kay ni tangani na magamit sa plano niyang mga pag-regulate kan paggamit kan vape digdi sa siyudad kan Tabaco. Susog sa iya, oras na makuha niya ang mga datos kay ni mga health hazards at siniba pa, ibubusol niya ini kasi ni-incorporate duman sa plano niya man na amyenda kan smoke-free ordinance para ma-incorporate na duman ang vape. Apuera kaan, nariparuman ni Kagawad Tango na maging itong anti-smoking ordinance dahil naman halos aktibong na-implementar dahil ang susog sa iya dahil niya na nahiling dating aktibo na anti-smoking task force. Sa iyang pahayag gunyan na iniyan sa Roman sa iyang tatawan ng atensyon para liwat na maaktibar ang anti-smoking task force, partikularmente lalo na kung may pasaranin niya itong amyenda na kasabay na ang vape, tangani na mahigpit ining ma-implementar sa mga pampublikong lugar digdi sa siyudad kan Tabaco. Iyan, yung... Yan mga dagdag... Yan no, vape. Yan pade, mga dagdag... pade. Yan baga paanong vape, kuan man giraray, aso man giraray baga kumpadre, yan ano, aso man giraray na minalaog sa lawas. Minalaog sa lawas. Although medyo maray nangon yan ta sa mga medyo mahal-mahal na klaseng vape, baka unang arog kan bulkan mayon minabuga kaya so igwa na bagang niya na mga vape na simple na sa nga sugarong na sa sigarilyo pero iyo manggirarayan na hazard kani sa lawas kan tawo. So iyo yan ang saro sa gustong tawanin attention and malamang na next week susuk kay Kagawad Insit Tango ilalaw niya na yan sa pagkorolay sa sanggunian panglungsod kan Tabaco at nakumpleto niya na ang mga magkakanigong datos na kaipuan niya para sa pagkamindar asin pag-incorporate kang vape sa ordinansa. Roger. Yan pa mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya haligyan sa Tabaco City. Sabi ni Au Condeno, keep up the good work. Salamat tabi. Tapos sabi ba ni Vargas Irene, happy Tuesday Papa Pio. Likewise man tabi. Si Como Pobre Tios, sir, CP number mo po. From AJ Farm, Cavasi Ligao, listening whole day. Salamat. Uy, sa Kapitan Toy na Barahas, nagaantabay man tabi. Good morning tabi sa imo ha, Kapitan Toy Barahas. At sa kuyang cellphone number, Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa Globe. And sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Oras Pilipinas sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang. Hello world, today's a great day. To LCC, you're on your way. Where there's people and laughter, it's a place like no other. Celebrate freshness this month of May as LCC Supermarket brings you Fresh Harvest. Enjoy farm-to-market fruits and veggies to stay fit and healthy. Buy chicken leg quarter for only 135 pesos per kilo. Buy CDO Fantastic Young Pork Tocino 450 grams plus CDO Ulam Burger Regular 228 grams for only 207 pesos. Save 37 pesos. Buy Watermelon Native Champion. Save 15 pesos per kilo. Buy 2 Dutch Mill Delight 100 ml 2 packs for only 108 pesos. Buy worth 300 any Bounty Chicken, free garlic and onion. Buy Cream Dory 135 pesos per pack, save 24 pesos. Buy Frito Shoestring Fries 1 kilogram for only 145 pesos, save 10 pesos and more. Don't miss Fresh Harvest this May 11 to 17, only here at LCC Supermarket, our best for you.
Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 for DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling agat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Mapagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi samong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, idi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Hello ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes,
insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Looking for healthy coffee? Here is Frescafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of Frescafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. Frescafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Si Congressman Arnulfo Teves Jr. Bayano, day manadadali pa. Sabagay, day pa paano ning kaso baga? Day pa manin kaso na naisaangat kontra sa iya. So, all the government can do is to monitor kung hain na siya.
An ultimo baga, gari duman ito sa Timor-Leste. Duman, minakuanin asylum yata si Congressman Arnulfo Teves Jr. Yan. Naka-alerto na yung inda ko tabi kung su Interpol, yung International Police, kung nakapag-coordinar na sa Department of, kung kaya nakipag-coordinar na sa DOJ sa kunyan sa Interpol tanganing ma-monitor na ang hiro-hiro kang kongresista. If we will believe itong sa mga testimonyas baga sa hearing sa Senado, grabe an ko gulpi ka sabi na nga ni ka-evil ade. If we will believe kung totoo itong sa mga akusasyones kontra kay Congressman Arnulfo Teves Jr. Sus Mariusep na pag-reign ninda sa power duman sa indang lugar. You can just imagine. Grabe, nagtama sa sindang gulpinin poder, influensya, and yaon yung reign of terror and fear na pinag-i-instill sa indang lugar. Mariusep So ngunya nakakuaman si daning katapat gayod si Secretary Remulla. Yan na. Ang paghuna kan na nagkapira pa gayod tabi June na yaon baga sa pedestal everything is permanent. Lalo itong sa mga nasa poder. Hilingan na ining si Congressman Arnulfo Teves Jr. Yaon na sa indang gabus. Daing kakontentuhan sagkod sa mga pig-akusar bagang mga panggagadan. No less than siya ang pinagtuturong mastermind aligado kan panggagadan kay Governor Degamo. Pero ilinga sagkod ngo niyan baga malaya pa. Dapat ko tanangan ikasuhapon maisangat na nagkakaperang matitinding kaso kontra kay Congressman Arnulfo Teves Jr. Ay day inalalawos, day panalawos for reasons na nagbuburutwa. Once na na-file na po yan, the complexion will be different na. Ta siyempre, malangkaw na ning diit ang level kan pagsususog sa kongresistang iyan. Hilingon tatabi kung madakop mananggad or kung sagkod sa inang kakayahan man kang personang ini na day madakop kan lay. Narumduman ko lamang ka ito si Senador Ping Lacson. Hilingon mo June. Look at sabi nga ni, ang pagkakaiba. Kung ordinaryong tao, dakop tulos kang pulis. Pero ining mga mapuder, they have the luxury na makadulag. Living in luxury, living in, sabi na nga ni, freedom. No, si Lacson ba kung igwa maning kaso, panahon yata ka ito ni Gloria, nagdulag, nagipa siyang chief PNP ka ito baga, dati siyang chief PNP, pero ehemplo niyang ipinahiling sa mga Pilipino, bako maray. Tasi siya baga ka ito yun, kang pulis, ang mga pulis baga, iyon nagdadakop kan mga may kaso. Nag-encourage sinda na so mga may kaso mag-surrender tanganing magpairarong sa rule of law. Pero si Ping Lacson day nagpairarong sa rule of law, duminulag. Ay chief PNP siya ka ito, kan dating chief PNP, pero nakuha niya, kaso ka ito, hinampang niya, bako na siya ka itong chief PNP. Yan, kaya inda ko sinatabi ining si Congressman Arnulfo Teves Jr. kung sagkod no arin yan tabi madadakop man kan sa tuyang gobyerno. Pero you cannot, sabi na nga ni, you cannot step abday ka makadulag sa long arm of the law. May problema. Nata ito. Biglang nagsilensyo sa mga testigo. Yung baga nagkagawanin pribadong abogado. Abo na magtaram. Kaya day na sangat sukaso kaswapon. Ay, ito pala, suko yan. Yan. Iyo ito Indimar. Aramon abangan ta saga kung may dadagos. 10 counts of murder. Nagkapirang counts nin frustrated murder as in attempted murder ang planong isangat.
Ay, sus Mariusip. Tapos, biglang siper sungimot ka mga testigo. Pero diyan sabi na kan abogadong pribado. Diyan ako magribo. Kang inot pa, no? Ang abogado kang mga inisu, public attorney's office. Oho. At makangalas kung paano nagkagawa ng pribadong abogado. Yun, ito ang day ko na ko, Indimar. Salamat din maray sa mayor na twist kan istorya. Kung paano nakakuha ng pribadong abogado sa mga testigos. Tapos biglang siper sungimot. Diyan, Peng, ano ini witness, suspect witness ini. Sa mga suspitsado na ma-witness, iyo ang nag-silensyo na. Gari grabe ang impluensya pa Indimar, ano? Nakalaog sa hudikatura. Jesus Mariusip talagang influensya. Delikado kaya dahil na isa angat kaso. Sumini rin siya sa mga kuwan. Nako. Ay, interesting enough. Susubaybayan tayan kung anong magiging aksyon ni Buying na Rimulya. Matagas man bagay mga Rimulya, mga matagas man ini. Alaga naman. Chief Jim, kumpadre, maray na aga. Yes, salamat abi pa day maray na aga sa mga parantabay. Nakatalangkutan na magsurat sa DepEd sa pagikan na DepEd Provincial Sports Coordinator si Mr. Dan Morillo. Direkta kay Gobernador Attorney Greg Slagman na mag-inquire ko ta na kung sukatatapos pa sa ng palarong Bicol tabi so mga nakakuha kay ni na medalya gold, bronze, silver kung igwaman lamang ni pinagtagamaan na provincial government ni kumbaga pampalubag loob duman sa mga nakakonsigir na mga atleta ni na medalya tabi pa di. Kung matatandaan kan mga inot na mga administrasyon, kung dahil ako nasasala panahon ni dating Gobernador Joey Salceda, igwa ini in mga equivalent na mga kantidad ang medalyang bulawan, silver and bronze. Ngunyan, na inutan pinasugo na kan konspirasyon na ko ang may medalya kan mga atleta kan Albay, kan palarong Bicol. May nagpapasusog na kung piraso mga medalyang nako, dispes kung sisay su mga nakakuha. Pero day pa man so rason kung ano ang masunod duman. Basta pinahagadakan gobernador. Yan, sige. So mga medalist standing, may kumpirasyon na konsigir na medalya kan mga atleta kan Albay. So sigun digdi kay Sir Dan Morillo, so individual game nakakuha ang Albay ng 37 gold, 70 silver, 80 bronze. Apira yan tabi padikan sa team event. Durudak ko lang kantidad din mga 200 sobra pa gayod duman sa team na mga kawat. Kaya although dahil manin pasabi sa DepEd o magindigdi sa sports officials kung ano ang purpose na nagpahagad sa gobernador kan lista kan mga medalist. Pero presumably iyon ang pagtubod nila baka igwa. Pero sigundig di kay Sir Dan Morillo sa pakipag-ulay niya to, kung igwa man o dahi, kung igwa, okay na. Kung dahi, gidahi kipasabi kung pira marirecibin, kung igwa niyo marirecibin, no arin itatao, masurat giraray sinda, ngunya na si Man, nahala to ninda, next week kung dahi, masurat man giraray sinda kay Gobernador Greg Slagman. Yan, sige, di. Igwa na pala nanong, pipira nga yan, buda sisay sa mga nakakuatabi, yun na, igwa ng pasugo, yan. Pinagad na sa mga lista. Yan, So, yun tabi pa di, ang antabayanan niya to, by next week, kung dahil ki informasyon, apira ka itong pagkuhakan mga lista, susuratan man giraray na Sir Dan Morillo ang gobernador. Yan. Tiba adlabang mahimsaan. Kun igwa. Ano? Kun igwa, Durda ko lang kantidad din Alimbawa, may so gold, so silver, so bronze, may mga equivalent na amount din Durda ko lang kantidad ganit. Tada ko lang ako medalya kan probinsya ni Albay. Although pang pira kita, pang 5 garo. Okay. Lalo na kung team event, halimbawa ngaya, ini halimbawa sana basketball, pero ang miyembros dyan. Pero kung individual event, dahil problema, solo sa naman. Individual, medyo dito ko kaya ini 37, 70, 80. Bronze, 80, silver 70, 37 gold. Yan. Kung so team event,
Yan, pero dakula yan. Oho, nya football pera ang players So, diyan, ang athletes diyan. oo. Softball nga, baseball. Correct. Okay, sige. Kaya tabi pa din mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa imo mana area of responsibility and sa muya pong field commander. May nag-text man digdi sa tuya, ang sa iyang reaksyon is pinano na serpiyo ki pirak ang mga ngimot kaan. Grabe kaya ang pirakaan. At na, sa totoo lang, so mga bareta bagad yun, nasubaybayan mo man kung ano ang worth kaining ni Congressman Arnulfo Teves Jr. Sus Mario Josep talaga. They are wallowing in wealth. They can buy anything they want. Yun. Niwala ka. So mga pulis duman, sa investigasyon baga, the entire command, sa indaan pagsamba. Kaya mareklamo ka kontra sa inda, mapablatter ka, paliman-limanan ka. Dahil ka, hararuman sa indang ugat. If we will be made to believe, kan evilness kan sa indang reign duman sa lugar ninda. Narumduman ko ka ito, pero hilingon mo, Jun ha, igwa manin mga araw ka ini, so mga narumduman mo, ampatuan. Yan. Tinapos man baga ito kan panahon. So sa inda man na pag-reign kan terror, politika. Naramdaman mo ka ito so backhoe massacre. Mga pag-iribata sa prensa, sa media. Tinapos man nagkasirintensyahan baga dyan. Pati su patriarch ninda. Sentensyado. Kaya ining si Teves, if we will be made to believe na iyo managadaan ko ang kaan, he will someday somehow he will have his day in court. Uni sana so pigko ni Endimar na su mga suspitsado mismo na yaon sa kustodiya kan gobyerno suminirlin bigla tamay nagbutwang bigla na abogado. Siguro abogado di kampana pa ito Endimar mga matinding abogado pa. Kaya nga magpararibok. Jesus Mario Josep Bayade. Now, itong mga ampatuan baga, dekada ang pinag-reign ninda sa power. Igwa ka ito ning testimonya baga, June, kan itong sumasaker baga, igwa ning mga hearing man ka itong ginibo sa Senado. Ang setting da pa lang, igwa ning pinag-istorya so saro duman na testigo. So familia ang patuan yaon sa palasyo ninda. Nagtiripon, tama eleksyon. Pigtutukar sa mga sistema kung paano. Pagkatapos sa mga sisayang kalaban or what. Ang setting, garo sa pelikula, nakatukaw sa sarong halaba na magayon na kaunan, yaon sa familia ang patuan. Nasa tahaw duman sa pamayuhan so patriarch. Nagtataram sa mga aki so gabos. Uni nga ang problema, uni nga ang kan. Ara mo ang orden ka itong patriarch. Kill them all. Gadanon gabos. Jesus Mario Josep. Sumakalaban. Mga ampatuang ka ito. Inda ko sana ining su mga Teves man sa indang lugar kung arog man kaiyan. Pero dakol bagaan mga pinagasabing pinagadaan. O ngunyan nagtatago-tago siya. Pero look what money and influence can do. Yan, kung ordinary yung tao, haloy ng tiklo yan. Haloy ng binarabadan sa karsel. Pero ngunyan may mga post pa nga ni ibaga sa iyang account. So aki ibaga kay ni iyon so may dinabal pang security guard sa sarong eksklusibong subdivision baga sa Manila, diyon naramdaman mo ito. So aki kani ni Congressman Teves, tada ipipalaog, tada inin sticker gayud o dai nagsusunod sa protocol kan subdivision, ginabutan kibadil sinangsang paso gwardiya. Aki ni Congressman Teves. Yan. Saro man nga ni gayud itong kwan, nagdimitir na sa natak, ilihidong official ba yata yun because of that controversy, tabi gayud. So yan po.
Ang latest kan naghapot sa tuya ini kay Congressman Teves, iyo po yan, dahil na isa ngat sukaso hapon, ha? Na dapat ko tana, iyo na ito na isa ngat na kan Departamento de Justicia, kan mga prosekutor, dakul na numero nin murder, kon initabi, capital offense, daing piyansa, daing bail as of right na pinagasabi. Mga capital offense yan. Sige, taod-taod ni Bapa. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Greg Slagman, Chairman, Magayon Festival Executive Committee, Co-Chairman, Board Member Melissa Abadeza, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival Executive Committee, present Daragang Magayon 2023 Coronation Night, May 19, 7 p.m. at the Albay Astrodome, with celebrity hosts Marco Gumabaw, Nicole Cordovez, with Paul Salas, Miss Philippines Earth 2023, Ileana Marie Aduana, and Binibining Pilipinas 2022, Chelsea Fernandez. Daragang Magayon 2023 Coronation Night, presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi, Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dainin plano ang Department of Foreign Affairs o DFA na isara ang shelters para sa mga overseas Filipino workers o OFW sa Kuwait. Sa laging handa briefing, sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na ang sa indang pagtubod sa roini sa mga dahilan sa pagsuspindi kan Kuwaiti government sa bagong working visa para sa mga OFWs. Sigun sa opisyal, makikipagnegosasyon sinda sa Kuwait para maresolberan ang issue alagad siniguro na bako sa puntong magigilid ang pag-utob sa indang responsibilidad na protektaran ang mga obrerong Pilipino. Sinabi pa kan opisyal na obligasyon ninda na irarom kan lay ang pagbugtak nin shelter sa mga nasyon na dakol na Pilipino. Sa ngunyan igwanin haros 500 na mga OFWs na mantinido sa shelter para sa runway household workers sa Kuwait. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base.
Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May report pa kita kasabay ni Ans Galero, si Vice Governor Gob. Yan, Vice Governor Gob. Glendaong Bungaw. Ans, good morning. What's happening? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Location kan DCGB News. Yaong kita nagdi sa Balikbayan Fund Resort dahil sa Pigigibo at Charity Day kan na Search for Daragang Magayon 2023. Makakaibatango niyan si Vice Gov Glenda Bungaw dahil sa iya opisina ang enkargado kay ni Ma'am Maray Naaga. Sa ibong nilinya po si Sir Pio Fernandez. Hello, Hi, Pio. Good morning. Yes, Vice, good morning. Salamat sa oras tabi. Vice, ining charity kan mga candidates niya to sa pageant. I'm just wondering, is it the first time na igwasin ng araw ka na activity o pigigibo naman ka ito pa over? Alam mo, mga 20 taon na baga ako naga-pageant. Poon pa kaninot. Pero, igwa perming charity day, tabi, Pio. Yeah. Pero first time ini na naisipan ko na mag-charity day ang Daragang Magayon with the IPs. Yeah. Pero yung charity day talaga, meron naman minsan sa orphanage, minsan iba-iba. Pero ito yung first time with the IPs. Mm-hmm. So, first time na charity na igwa ng pigki-cater na special na parte kan sa tuyang sosyedad over. Correct. Oo, magayunan po kunyaong kadigdi. Ang ginibuta, may counterpart ang sa tuyang 20 official candidates. Igwa po na Little Magayon, mga aking hali sa daycare na mga IPs, and igwa man pong counterpart sindang Teen Magayon. Mga daragitang IPs man po ini, natatawan kan kandidata ng personality development. Ngunyan, halos yun na ang ginagawa po nila. Ma'am Glenda, Vice, paki-explikar giraray po sa publiko what's the rationale behind na tataigo kita nin charity works ining mga nagkakandidata ining pageant na pinagigibo niya to. Tabi, go ahead. Oo. Ang gabos man tabing pageant, igwa man talaga sindang charity event o charity day. So ngunyan, kan pinaupo sa kuya ni board member Mel, sabi niya, since sa first district yan gagawin, sabi niya, maray pabahala ka na kung anong gigibuhon. So naisip ko, sabi ko, kasi mamaya Pio, igwasin daw festival attire competition sa Tabaco City. Kaya sabi ko,
itaag ko man ining charity day sa ibang parte kang primer distrito. Kaya naisipan ko talaga na gari magayunon niya ako na gari makairibakan sa tuyang daragang magayon ining mga IPs kasi bibihira po sinda ma-expose sa arog po ka ining aktibidades. Kaya sabi ko, gari magayunon and dahil ko manangon niya na aldaw tabi Pio, excited na maray ang mga magurang kan 40 na mga daragita, mga aki, na mga IPs, sasabi ninda sa tanang buhay ninda, ngunyan lang ini may experience kan sa indang mga aki. Magkakaigwa po sinda Pio ning photo shoot with the candidate and at the end, kang activity ngunyan pong midday, makuha po kitang 5 most photogenic na Little Magayon and 5 most photogenic na 5 Pin Magayon. So sabi ko nga po, Pio, sa mga candidate, this today is not about you. This is about ining mga aking tiki-cater tangon yan. So, gari dapat sinda ang ngunyan po, nagkakaraon na po sinda, bata spaghetti ang snack. So, sinda po ang nagapakaon sa mga aki. Arog po kayo ng activity ninda, sigurungit ninda, sumasi-CR sinda po, gari nag-step back po na sa mga magurang, tigamasdan sa na sa mga aki ninda, pero ang mga nag-aataman po sa indangon yan, ini pong mga candidates sa Daragang Magayon. Iyan, opo tabi. Kumbaga, pageant with a cause and with a heart, ano? Tama po, ini po ang puso ngunyan kan Daragang Magayon. And igwaman po kitang pig-prepare, Pio, sa mga aki po, may mga toys, tapos igwaman po kitang mga school supplies, tagabos po ini nag-aadal na nakakaag sa Magayon na bag. Igwaman po sindang mga hygiene kits, and ang Office of the Governor through PSWD mananauman po ning bagas sa tuya pong mga families na involved po sa activity this morning para daiman po masayang sa pagdigdinindangon niya na aldaw. Diyan, opo. So, sagkod no rin sa would it be a whole day activity be Madam Vice? Tinawan lang po ako ni BML hanggang 12 o'clock kasi kaipuhan na po nindang so mga candidates po, kaipuhan na po nindang magpatabako, may mga sponsorship visit po sinda, may ma-prepare naman sinda for the festival attire competition later sa Casa Vera Mores sa Tabaco. Pero ang activity ni po with the IPs, kasi may mga awarding kami kan Miss Photogenic, and so kung ano-ano pang activity, siguro hanggang mga 2 o'clock po kami digdi sa Kabayan Resort, Apio. Kaso nakaging banggi, Vice, garin duman man sa Ligao City, ginibo sa sarong porsyon kan pageant? Opo, so talent competition kan mga aki, duman man po tiga gibo sa Ligao City. Tangani, nakakalibot talaga so mga activities po kan Daragang Magayon yan. So that's the point, ano. Ma'am, tamang-tama, yaong ka naman siya na may duman sa tuyang yung abaka, bagay yung i-feature niya to yung abaka, yung pinukpok, etc. Igwaman tabi, Madam Baga, and gari ongoing ani ngunyan or mapuong pa sana or ongoing na tabi, abaka festival man sa Catanduanes, day daw kita magkaigwaning duplication kayan tabi, over? Oo, yung actually, day ko po aram na igwasindang Abaka Festival. Sigo consider man po, baga paano kang Catanduanes, na sinda po ang Abaka capital kang Pilipinas. Pero, piga ako man po iyan kang Catanduanes, na pag-abot po sa mga napoprodusir na mga produkto, mas dakol po digdi sa probinsya kang Albay. Oo. Siguro may fashion show sinda, but hindi kagaya sa atin. Kasi Pio, after po kaining Charity Day, ma-concentrate naman po ang Office of the Governor, doon naman po sa Aba Cagayon event. Saro po ining event sa Daragang sa Magayon Festival, kung saan ipopromote po talaga ang Abaka industry digdi po sa satuyang probinsya. Magkakaigwa po Gari Village, Abaka Village, kaya magiging educational po ang event na ini on May 20. Kaso gusto pong masabutan
kung paano nagiging pinukpok o di ba ang minsan paano Pio ang nahihiling ta lang sa finished product. Ngunyan sa Albay Astrodome po on May 20, kairiba po so DTI asin so gabos na Abaca family adigdi po sa probinsya kang Albay. Masat ako kita tigari Abaca Village kung saan mahihiling ang mga raw materials so paghagot, may mga mahagot, kung paano nagiging bandala, paano nagiging tapos. Tapos po yan naaagihan na proseso, mahihiling po ninda pag luminaog po sinda sa Albay Astrodome on May 20. Was there prior coordination man tabi duman sa Katanduanes sa Tourism Office maninda the way I see it, mas magayon siguro mag-complement with each other na sana kaysa na mawaraan saro ining so Abaca Festival tahaloy naman ito sa Katanduanes maboost man kan Abaca Festival man yato digdi sa Albay. Correct. Oo, actually, bako man nga inisa nakikipagkompetensya kita, takon tutuusin nga ni talaga pag abot sa Abaca, mas kiri na inuton man talaga ang probinsya kang Albay. Kung madangog mo po ang istorya kan DTI ni Dr. Cedric Daep, kaya nga ni baga sa Manila ay may igwa kita dyan sa tabako na kung sa dyan talaga man nag-start na maging ang Albay sa Abaca. Gari may arog man kaan pong istorya and paaraman po ninda iyan gabos digdi sa Abaca gayon na event. Bako ining pakikipagkompetensya sa Katanduanes, pero pagbuhay man po kan Abaca industry digdi man po sa satuyang probinsya kang Albay. I'm sure magayunon po kung mag-partner ang Katanduanes and ang Albay sa pigamidbid maninda ang Albay na mas dakulon po talaga kitang produkto na nagigibo out of Abaca. Yan, so kumbaga sa aspetong ito digdi so finished product duman yung parang production kang raw materials over. Tama po. Mas dakol po paano ang nagtatanom duman and mas dakol ang nag-ano. Pero hopefully talagang mabalik talaga ang sigla kan industry kan Abaca digdi po sa tuyang probinsya, Pio. Saro duman sa statement mo, mabalik yung sigla kan Abaca industry. Saro sa medyo nawara na portion kan tigagamitan kan Abaca, yung kumbaga, yung fiber diyan sa satuyang paper bills kan Republika kan Pilipinas, yung kwarta, ining polymer note maganda, inayata ining Abaca ngunyan, over. Sabi po ninda, kasuod sa meeting ni with the DTI, until now daw, nag-supply man giraray. Hindi po digdi sa Alendeco pag-abot. Oh, naku, naputol. Tamagay na kung yan. Saro sa mga ining major component kan pag-ibok ang paper bills, yung currency baga natin, yan ang mga kwarta, Abaca fiber. Abaca fiber. Ayun. So, may pigtataram si Vice Gov na igwa pa man giraring kaipuhan na supply kan. Vice, tabi? Iyo po ang ang sinabi sa kuya kan DTI. And kasubagon ay kasuod na mention man ni Doc Cedric na ang kwarto pa pala parang may material dyan na hali po digdi sa Albay na para kaya bagagari maanuhon kung gari masarig o makusog basta sa napapakit ang satuyang kwarta digdi sa Pilipinas. Lalo na ining papel. Taigwa po talaga hali po digdi sa Albay na materials na tigagamit ninda. So, nagluwas duman sa hororo nindo, Madam Vice, na with the introduction kaning bagong polymer note, ang sabi dahil na paano yan yung Abaca component, ano yan? Igwa pa databing yung Abaca component yan, over? Actually, ako po ang naghapot kay Doc Cedric hapon. Sabi ninda, igwa pa. Gari igwa pang pero pwede po yan maklarado on May 20. Kasi may mga programa pong ongoing, while ongoing man po ang Abaca gayon, may mga programa po sa lobby kang sa tuyang Astrodome from 8 o'clock hanggang 6 o'clock. So pwede po yan paghururunan yaon po duman ang DTI and so may mga aram po baga sa Philvida para mas maaraman ta po yan. Tagari ba ko ako masyado tabi? Opo. Pio, kaaraman. Iyan man so, eksaktong kahaputan mo, yan man po so kahaputan ko kasuod ma. And very positive so sabi ninda na
Di ko lang aram kung ang pigmimininda, so dati tang kwarta, o ini ng bagong kwartang nagluluwas nun sa market. Yan, opo. Tanganing dayman mawaran ning pag-asa so baka sektor niya to digdi na siyempre dakulang component an mawara kun day na yaning fiber component ining polymer note niya tong bago sain naman ninda ibubugtak so mawawara duman na opportunity sa indang baka production over. Tama iyan. So, naruman ko na naman kung paano nagbaba ang industriya kan abaka dito po sa tuyang probinsya kang na-introduce po bagapiyo ang plastic dumana po talaga nagpuon magbaba po talaga takang inat grabe po ang industriya inidigto sa tuyang probinsya kaya ang pagpuon kan nagluluwasan na sa may mga plastic medyo napara na so ibang industriya kayan digdi sa probinsya ta. Sige tabi, Gob, Glendaong Bungaw. Vice Gob po. Gob baga, Glendaong Bungaw, GOB. Salamat din maray sa oras. More power tabi, Vice. Thank you so much sa Indo po, sa istasyon sa pagsuporta sa mga programa pong tigigibo kan probinsya, lalo na po kan Office of the Vice Governor. Thank you, Pio. Good morning. So, yan po, Sir Pio, si Vice Gov Glenda Bungaw. Kasubago, yaw maligdi, nagpasar si Governor Attorney Sir Grex Lagman and si Board Member Eva Rimaya. Gari, maray na naman ang mutakan dyan sa balik bayan naman. Basta na po si Roger. Istoryahan lamang kami. Sige. So itabi si Pio, live dito sa Balikbayan Pan Resort, Tiwi Albay, kay bahanan painting kandidata ka na search for Daragang Magayon. At galero, salamat Ans, kasabay si Vice Governor Glendaong Bungaw. DCGB on assignment. Yan, may mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya man si Joshua Bino. Saro pang report. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag tapang parata, posibleng malauman na mas magbaba ang presyo kan fuel products sa mga masunod na aldaw kung magtuloy-tuloy na ang pag-abot kay mga produktong petrolyo na pinag-i-import halit sa China na direktang ipinagbababa dito sa rehiyon Bicol. Ini ang tiglalauman na mangyari ni Bureau of Customs Legazpi District Collector Segundo Barte Jr. matapos mag-abot giraray o magduong giraray sa pangadawang pagkakataon ang vessel kargado ng gas oil duman sa Pasakaw Port. Enot na beses, Sir Pio, na nag-abot sa rehiyon ang fuel products halit sa China na nakaaging Mayo 8. Asin nasundan naman ini kan Mayo 11, 2023. Linusob na kita kan China. Roger pa lahat. Linaog na mismo kita kan China. Nasa Bicol na. Direktang importasyon ini haling China, direktang ipinagbaba digdi sa rehiyon kung kaya lesser ang cost. Posibleng hababa man ang presyo kini sa mga masunod daw. Apwera kayan, Sir Pio, nakula man ang nakukuha o nag-generate na taxes kini na nakakolekta kan BOC o Bureau of Customs Budakan BIR. So inot sa pagduong kan vessel kan Mayo 8, nakapag-generate ito, Sir Pio, din sobra 55 milyones pesos sa paagi ni excise tax, fuel marking fee as in value-added tax. Sa ikadawang importasyon kan Mayo 11, naka-generate man ininin po kung mas o menos 70 milyones pesos. Ngunit na second quarter kan taon, expected naman na may mag-abot pang vessel kargado ng imported na fuel products. Kung kaya kan magdiretso ang siring na bagay, magayon ining pasiponan kan rehiyon para sa mas baratong fuel product. Pag barato ang fuel sigun kay Barte, posibleng barato man ang iba pang barakalon digdi Sir Pio sa rehiyon Bicol. Sain iyan pinagkuhan si sa mga konsay ni kaan mga mga saradit small players na mga petroleum dealers digdi sa Bicol o mga darakula over. So baguhan bagay ni Sir Pio, ining inot mo da pangadawang nag-abot, consigned ini sa Jetty Petroleum. Jetty. Yan, ara mo kung igwa kaanin, kung yan free for all sa mga oil players, isalak yan lang yan duman sa mga dati nindang stock. Wala na, maski din deliver yan digding direkta, makakaburo barato, mawawara ang esensya. Isinalak duman sa mga dati ng supply ninda dahali sa ibang lugar. Correct. So dapat siguro may mag-inspection man garaw mananggahan. Yan. Siyempre, maduong dyan, no?
Kung bakalo niyan kaso mga dati ng mga oil players league, we cannot determine kung suhali yan sa pasakaw o dae na yaon na dyan sa indang gas tank na pinagpapampman kan sa indang mga kunyan outlets, di ba? Correct. Oo. Pero ang arang ko kagsipiyo, gari ma-coordinate ang Bureau of Customs buda duman sa Kamsur area. Tanganin nang ma-check sa mga nagaralaog na mga tanker kung talagang binakalito halidig di mismo sa Bicol Region na pinag-import ng kwan Iyo. ng jetty petroleum. Logically, dyan iyan ipinagduong medyo baro-barato, mananggad. Dapat mamatian kan mga konsumidores nin fuel. Pero pagkatapos ng dumuong, sisay sumasurup ka iyan na fuel company, gas company, tanganing may siyang kantao na utusuhali ini sa pasakaw na binag-deliver na krudo, gasolina or what, o gas. Kaya duman kami mabakal sa tindahan na ito. Tayo sunag ko akan idinuong na yan na petrolyo din sa pasakaw. Yes, Oh, paano man yan? Yan basta sa inot buda pangadawang importation, consent is a duty. And so maabot mo niya na expected second quarter. Consigned naman sa sea oil. Yan. So medyo buro-barato kung sa jetty, buda sa sea oil, direkta na importasyon yan, di doong mismo diyan sa pasakaw. Roger. China. Luminaog na sa tuya mismong teritoryo yung mga barko. Yan na. Para siributan ta. Na sa Bicol. Igwa pang maabot da. Ngunyan expected na second quarter. Okay, sige. Alright, so yun tabi Sipio ang mga dagdagtang impormasyon kay Ban ko si Kuya Boy sa mobile. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Saro pang report bago kita tapos ngunya na aga. Kumpadring Al, nasa linya Mampading Al, what's happening? Day pa masyado namamatian pa di sa ngunyan sa mga barangay na pag-implementar kan mga infrastructure project hali sa budget kan gobyerno nasyonal ngunya na taon. Sigon kay Congressman Saldico, ko Bicol, sigurado ini na may implementar ngunya na taon ang mga project na yan dahil yaon ang budget, nag-allocate na yan. At mga impra na pigalaoman, iyon mga super health centers, pagkapadagos kan Boulevard, dali sa Legazpi Sagkod Manito, mga road opening, as in mga road widening. Kasabay pa dyan ang mga covered court na request man kan ibang mga barangay, as in iba kayan para sa nagkakampiraman ng mga eskwelahan. Sa monitoring kan DCGB News, nasa proseso pa sana ang Department of Public Works and Highways sa mga bidding, kaya pigilaw man na posibleng Hunyo pa o sa last quarter kan taon maimplementar ang mga infra project na yan sa iba-ibang lugar, lalong-lalo na digdi sa Bicol Region, as in mismo digdi sa Albay. Yan pa informasyon, digdi sa Lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Ngal. Salamat man kan sa inyo paghinanyog, asin amang Diyos ang magbantay, tulos na masunod po si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay.